Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Satuya Agabos. 28 na tabi kan Abril 2026, Martes. Ang pagrespeto migiraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang samoy apong paglaom na igwana po ning resulta sa maghapon tang pagpagal. Trabaho, diskarte, sakripisyo, hanap buhay asin iba pa. Gabos iyan sa paagikan panarig niya to sa mahal na kagurangnan ni Jesucristo. Asin pagpasalamat sa iya. Ang Bicol Target tabi, minaimbitar na mag-iriba-iba kita. Sundo man alas 5 hapon, duman sa mga namuyang magdiretso kan pagantabay. Mag-uru-irestorya barang kita kasabay ang Mega Force. Ready na po si Karen asin si Angel. Siyempre yaon dyan si Joshua. Asin na sa kuyang tulong kumpadre sa pangenot ni Chief Jimmy. Pading Jim, pading Al, pading Jomar. Sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control ang sa kuyang kumpadre, pading Nalbaldo. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia, Ma'am Jen, asin si Nicole. Sabay pa si Jimos Barrios. Sa supervision ni News Director Mardela, sa indang si Surumada at mga istorya lokal, national, international, nagakadarangog nindo. Kada bes may major newscast asin news break. Nababasa man DCGB News Online, official social media news portal kan DCGB. Sa IT, may broadcast kita sa internet, paagi po kan no kaya dyan marihihiling DCGB News Online asin YouTube DCGB Legazpi City. Jerome Nico Martinez kasabay si CJ Morante kan Cat College. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Dire-diretso na kita kan mga istorya dyan sa palibot. DZGB On The Spot Report. Aramunta daw ang bitbit na informasyon ni Karen. Karen, maray na hapon. Go ahead na. Yes, thank you. Good afternoon, Tabi Sir Tio. May mga paagi o diskarte na sa nang pinagdigiribo para mientras ang matatandaan na mga mayon evacuees duman sa San Jose Malilipot, Albay. Tangani isa ng labanan ng epekto kan init kan panahon na namamatian kan mga ini sa Sendang Defense na Evacuation Center. Iyan, Sir Tio, ang personal na naisiyan niya tuungan yan kay MDRRMO Malilipot Head Alvin Magdaong. Kung saan sinabi kay ning may mga bakwit palang Sir Tio na luway-luway nang nagdidiskarte ning mga langkoy kanyog tanganing magsurbi na ining alternatibong arong-arong natitinirantan mga ini habang nakairibakwar tangani ngayang may paros na makatabang-tabang sa epekto kan init kan panahon mantang liminaw ka na pamayukan MDRRMO nasusog sa indang assessment. Natataon man sana na pagkaugto Tabi Sir Tio, talagang day mo man kontrolado ni mas kisisay ang tag-init, minagulpi talagang init, at hindi man sa talagang bilog na aldaw, nagsasaparan mga ini sa kasakitan kan panahon, susog pa kay Mr. Magdaong. Pinagdigibo naman kan munisipyo ang gabos na effort, tangan ino sa lalong madaling panahon, maipumagpamugtak na, asin mairelokar na ini sa permanent tinindang relocation na sinabing nasa parsing binitayan kan Malilipot dahil sigun Tabi Sir Tio sa pamayo anytime pwedeng mairelokar naman palan ang mga ini paali duman sa Piga-Aragrangayan nindang evacuation center panganing duman naman sa relocation na hali sa asistensya kan National Housing Authority na sigurado ng may marhay na ventilasyon, may maray na water system asin resources para sa mga ini. Gustong sabihin, ano ito Tabi Karen? So, diskarte na sa ng pigigibo, nagkukuasin ng langkoy ninyo yun. Ano? Tapos, ano pigigibo? Nagigibo pa sindang saradit na harong-harong, aperdo sa tents na sa indang pinag-ookupar, over? Yes, tama Tabi Sir Tio. During nga yan na intense heat
duman nga paramentos na nagtitrenir, lalo na sa mga pamilya na igot yung mga vulnerable sectors, may mga senior citizens, may mga bados, duman nga nagtitrenir. Nya minadiskarte na sana pala nagigibukan mga harong-harong naan made of ining langkoy Yes, sir, to you. And an assurance kan MDRRMO malilipot, day may man nga pagpababayaan kay bakan lokal na gobyerno ang sa indang resources, ang sa indang ayuda pagkaon asin gabos. Sadyang natataon lang talaga ngayon na day pa man kontrolado ang sitwasyon, ang init ng panahon, arog talaga ngayon kayan. Pero para mentas man sa Sir sasabi, madali naman ini i-relocate duman sa talagang maservi ng relocation ninda palayo duman sa 6 kilometer danger zone kan mayon. Yan di iyang mga yaon na bakwit dahil na ibabalik duman sa indang pinaghalian na lugar kundi ang diretsyo ninda duman na sa relokasyon. Yes, sir, Tio, tama ka po. Dahil na mahaloy sinda dyan sa evacuation area. Yes, sir, Tio. Anytime okay. po, pwede nang bumalik duman. Igwa naman si water system, may kuryente na and marine sources para sa mga ini. Ayun, anytime di gustong sabihin soon? Yes, sir, Tio. Anytime, sir, Tio, pwede na manaigwa na nga ng mga resources. Pero ang sistema pa lang, sir, Tio, luluway-luway yung tangaya. Kasi sigurado ta na maray sa resources duman, maray sa sistema kan kuryente, asin tubig. Pero anytime nga, sir, Tio, pwede na ngayang mag-relocate nga kami. Ay, dakulao na tabang iyan, gulpian sakripisyo ba dagad kaan, iyan na tent baga pa, pag-init, grabe. Pagbanggi Yes, naman, sir. lipot man na todo. Iyan ang problema ka na tent na yan. So, kung value na sinda duman sa relocation man agad, at least marayrahay ng estado kan sa indang iistaran. Sige, Karen. Roger, that's Sir Tio. Run and report, Taran Ali, DCGB. Salamat, Karen, sa istorya. Hali dyan sa luwas, follow-up kan mga nagburotwa man informasyon digdi sa programang Bicol Target. Estado kan evacuees duman sa malilipot. Sobra init talaga pag udto, wag po niyan mga alas 10, sundo na yan alas 2, alas 3 nin hapon. At nasa tent bagasin na, trapal iyan, nako ang init kan trapal, garu ka na sa hurnuhan. Marayray kung bagita medyo malipot-lipot. So minadiskarte na sa nadaan, nagigibonin mga tent, harong-harong made of langkoy. Diretso kita kan istorya. DZGB On the Spot Report. Yaon man si Angel na Mustafa. Angel, maray na hapon. Go ahead na. Yes, maray na paghahapon, Sir Pio. Maray na paghahapon sa tayo mga parantabay. Wara ni na naging session regular ngunit na paghahapon, Sir Pio. Sanggunian na panglungsod kan Legazpi dahil sigun kasubago, natuparan ko, Sir Pio, si Vice Mayor Luis Gutierrez duman sa sarong aktibidad kan LGU Legazpi dyan sa ground floor. Paliwanag kan Vice Alcalde, kadaklan da, Sir Pio, kan mga membros kan konseho, nakalib kung kaya nagdesisyon sa na day naman pagdagos dahil wala man sa nangayanin magiging quorum. Sa iba pang mga baratatabi, Sir Pio, nagbaba ang tourist arrival sa Legazpi City kan taon 2025 kumpara kan taon 2024 dahil sa diit man ang mga nakalinyadang mga meetings, incentives, convention and exhibition o inipigapod na mais asin nakakaapektar man, Sir Pio, ang krisis na eksperyensyahan kan gabos. Ini ang payag ni Legazpi City Tourism Officer Ricky Luterte kung sa ina short ngayaan syudad din 50% sa tourist arrival basado naman sa datos kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Sinabi ni Duterte na dakul pang mga kaipuhan na plansyahon sa lado kan turismo sa Legazpi para mas dakul na mga turista bako sanaan mga haliligis sa Pilipinas kundi ito mga foreign tourist at ang aning makapag-inganyar na magbisita sa Legazpi City. Ipigtaong halimbawa, Sir Pio, ni Duterte na kaipuhan na ni localization kan mga tourist destination asin ka nakalis na aldaw ka nagkaigwas in danin circuit mapping para madeterminaran kung ano ang mga may offer pa kan Legazpi, kaibahan naman iba-ibang mga munisipyo kan probinsya kan Albay sa pagsasabing interconnected ang turismo kan munisipyo asin sa syudad sa probinsya. Mientras sinabi ni Duterte na dakulang bagay ang pagkakasabay man sa Legazpi bilang top 10 o top 9 na best city, basado naman iyan, Sir Pio, sa World Travel Index dahil sa primarily dependent kaya sa turismo ang ekonomiya kan syudad. Dangugun tabi, Sir Pio, ang top ng pagkipagurunta sa tourism officer kan Legazpi City.
Medyo ano tayo, versus 2024 and versus 2025, we are short tayo by 50%, no? So based on our critical record, no? And also with Legazpi, affected din talaga. But because another one is, another thing na gusto natin ano yan is yung prices din. Talagang medyo ano. So what do we do? Ano ba ginagawa namin? It's more of a localization, no? So just recently we had this circuit mapping. Ano ba yung dapat i-offer natin within Albay or particularly in Legazpi? Para kahit paano yung hindi pa yung mga potential or emerging tourism, para kahit paano ma-introduce din natin sa kanila. Opo. So yan Sir Pio, iwala naman ang tourism officer na by masunod kayang survey kan World Travel Index inguwa ko man ngaya na mas mapaangat-angat pa ngaya ang ranking kan na Legazpi City sa pagyaman ngayon kan pagsisiguro man ng mga accommodation, transportation, as in mga amenities, as in mga activities sa Legazpi. Talaga ngaya magugustuhan kan mga turista na nagbibisita digir bilang sindaman ngaya itong mga respondent kan nasabing survey kan World Travel Index. Itong pinagasabing 50% ang ibinagsakan tourist arrivals, saan itong pigre-refer na lokal na gobyerno? Yung kabilugan kan Albay o Legazpi? An kabilugan sa Sir Pio kasi ang pig-site duman ni Sir Nelo Duterte basa din siya sa datos kan Pitikaw na naapektaran man niya turismo sa Legazpi City. Taday na qualify man na. Pero ang gustong sabihon siguro ini makuha na sa nakita ma-speculate baka sa bilog na itong Albay na Yes po. buminagsak ning 50%. Grabe iyan despite the fact na sukon yan baga kasori nagpuon so pagtuga kan bulkan mayon. Something February, Sir Pio, kundi ako nasa sala, first weekend February. Ngunya na itong taon, dai Yes pa po. subulkan mayon tabi nagtutuga Day pa yan, Sir Pio. 2025. O di may problema sa turismo managad kun arukan. What can we offer? Yes po, Sir Pio. Oo. Kaya ito man supigi inguwan ninda, last week niya, kanakalis na daw, igwa nga sinda nin pigibong circuit mapping. Dahilan nga to, syempre, pag araw nga ni Sir Pio, may mabisita dito sa Legazpi City, ang mga masunod na nga dumanon, Daraga, Kamalig, Ginubatan, mga pagtaraning ng mga lugar dito sa probinsya kan Albay. Plus yung activity ta pagtangad kan sa mayon matangad-an Opo. halangkaw na dyan ang sarong oras ni paroritrato. Paghali dyan sa ina mananggad. Oh, Apo. what can we offer? Ano an may ATV man ano? O mapasiring Yes po. sa Kamalig yung circuit dyan, yung mga kuweba baga. Yes po, Oh, Sir masay Pio. maduro man importante tad ba't nakulang bagay yan 50% ibinagsak. Ito, Ay, Sir grabe Pio, ang sabi yan. niya, Oo. basado na po yan sa datos kan Pitikaw and naka-apektar man siya syempre sa Legazpi City bilang iyuman ngayaan sentro and iyuman ngayaan garing ngaya capital city man kan probinsya kan Albay. This is something else. The mere fact pati nayaon digdian na regional office man kan Department of Tourism. Yes po, Sir Pio. Oh, paano daw? What happened? Dipisir yung 50% ibinagsak. Grabe an. Very, Na ano ba, lalo na, epekto. opo. Something is wrong with the packaging and itong supag-entice kan mga turistas. Lalo na Oh. baga Sir Pio na pag-abot kan mga turista, nakakabuhay siya o dakulang bagay siya, dakulang factor siya sa ekonomiya kan sarong lugar. Ba't madaog pa kita kan katanduanes? Ang katanduanes agresibo, gulpian Yes po. kuan o digdi salbay. Baka ba kuan ta lamang si Primay na dote na kolye kaan kung anong nangyari. Yes po, Yung Sir Pio. Pitikaw kan Albay ay naku, we were expecting na grabe ang arrivals niya to kung 50% komparado naman sa 2024 ay naku, grabe an. Sige. Apo, Sir Pio. So, yan, Sir Pio. Ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCGP News. Salamat Tabi Angel sa istorya. DZGB Ale dyan sa luwas. Spot Report. Matindi yan 50% ibinagsak kan turismo kan taon 2025 komparado naman sa taon 2024. What happened and what's happening? Kung day pa magtugan bulkan mayon, day pa gayud maka-encourage nin mga turistas. What is happening Tabi ha? Ay kasuba ko ngani sa programa tabagang tingog kan Banuan
na pag-uristoryahan taan basado duman sa ipinagpaluwas bagang data ni dating Congressman Joey Sarte Salceda saro sa mga economic driving factor para maglangkaw ang estado kan ekonomiya ng sarong lugar, ang turismo dapat na asikasuhon. Paano kaan kung arog ka yan, ha? Ay ang problema. Si Pading Jomar, aramon taman ang dagdag na informasyon. DZGB On the Spot Report. Pading Jomar Tabi, thanks for waiting. Marhay na hapon. Salamat Pade, maray na hapon sa mga parantabay. Sulit Pade, dahil lamang nalugi sumaghapon na pag-attender sa regular na session kan sanggunian panglungsod kan tabako kan garo mga 10 atang estudyante ito kan Bicol University na sa irarong kan Jesse Robredo Institute of Governance and Development, asin may mga kursong public administration. Nasaksiyan ninda sugabos na pwedeng mangyari sa loob kan sesyon. Pura iriwal. Pura iriwal. Sa ginibong regular na sesyon, kansang gunian panglungsod kan tabako na pinuna na alas 9 ang aga, nagtapos alas 4 ang hapon. Ginanahan man ki pasali. Roger, Ning performance. kompleto Ricardo pa di susesyon. Sirat. May audience. Paano may audience? No, tabay audience. Nagpunan session permi so routine baga, flag raising ceremony pangadji, tapos nag-approbar kang Minutes kang last session. So minutes, di pirana ito, di primero sa pag-approbar kang minutes ang nasa talagang kalendaryo. Sundan kan privilege speech tulos. Sus, grabe. Abilidad. Nakasaksi tulos sa mga estudyante kay privilege speech. Sus, si Ramzan na. Nag-privilege speech si Kagawad Odin Bilang Ilberses. Oho. Ang topic, pinito ni Mayor Ray Bragae, So- sa ordinansa ni Kagawad Odin Bilang Ilberses. Oh. Binito ito sa ordinansa na sikad-sikad ordinance. Kaya Nagpahayag si Kagawad Odin kay logo-logo. luwas Ano logo. man nga ang problema ngaya duman sa sikad-sikad ordinance tabi ni rito ni Mayor. Oho. Dahil ngaya kung nailing na grounds na ibito ito, pero ang detalye kan sa iba na. iba ang ururunta. Basta so sikad-sikad ordinance Oho. na mataunin scholarship sa sanggatos na pamilya kan mga parapadyak digdi, sanggatos kada taon na actually magpupon sa sanggatos baga paring piyo na tatawanin 10,000 pesos per year. So ate, sa college, pag second year niya, tatawanan naman hanggang maka fourth year. So anong nangyari kan, balik 400 na pamilya yan in 4 years, sustenido na yan. Dahil yan inaprobaran ni Mayor Ray Bragae, so may fixed site man na mga, dahil pwede nga yan, dahil konsultasyon kung araw-araw kayo Di nasaksiyan kang mga estudyante so privilege speech. Oho. So minunod, nasaksiyan niya naman ninda, so committee report sa tahaw konsesyon. Misus. Pinapon sinuspindi sa sesyon kay guki mga committee reports, Oho. committee meeting. Bakong committee report, committee hearing mismo. Nag-hearing mismo within the session. Within the session, suspendido ang session, Talaga nag-committee naman. hearing. Grabing performance, ha? Ayot sa mga aki, libon, Sulit. arog pa lang niya kayo ni. Sulit ngaya talaga. Siguro, apat na komite ba ata yun na nag-hearing. Pagbalik, ang suminunod na so mga tigbasa sa mga komunikasyon, so regular ba ka, sana araw kayo mga komunikasyon araw kayo. Agenda. Sa komunikasyon, reklamo na naman sa barangay captain, halikan barangay kagawad. Medyo interesante talaga. Oho. Pagkatapos ka ito, nagka-experience na ninda, nagpresentar na kan sa
second reading Ay, kan mga halawig. ordinansa mo na kang resolusyon. Halawig na hororon. Duman sa second reading Mhm. na hiling ninda naman sarong porsyon override. Override so, beto ni Mayor. Roger, Oh. ipinagbusol na i-override ang In-override. ang hororon sa sunod ang sesyon. Mhm. So, na-experience naman kan mga estudyante kan biyo. O override ngaya. Matindi. Igwa pala ngaya ka. Oho. At ang masurti na ano ninda, sugabos na pwede mangyari sa sesyon. Nagyan ninda. Kagayon ka pasada na. Division of the House, may burutuhan, may di nagkauro yun. Oo, duman sa pag-override. Bako naman, iba naman ang issue. Ibang issue naman. Ang issue naman, may sarong resolusyon na ipigpasar na maging ganyar sa lokal na gobyerno kan sa executive department and mga ahensya kan lokal na gobyerno na pagadalan pagadalan ang pagbabayad o kung saan makakukipambayad duman sa pigarki lang daga kan lokal na gobyerno kan tabako so nabubugtakan baga kan night market so sa Yan. pamilya ke Oho. ito kay pala Nox. tumat na itong nag-expire dahil lang nag-rebook sa pamilya kaya dahil man na mababalyuhan pa sa LGU, pinadiretso na din dokumento pa. Mhm. Pero nabayadan so sarong bulan, may bayadan na sarong bulan. Yan. So mapasar niya kita resolusyon, tangani na iskusar na mabayadan pa ito. And may padago sa pasok kontrata. Iyo. Di yun na, uyo ng kabos. Bagong tangayang title, nabago sa title. Siram. Kanso fight na nabago sa title. Any any comment, suggestion, objection? Mhm. Bukok na kuta ni Vice. Tumas kang kamot si dating Vice, Nestro San Pablo. Tuminira sa amigo tang bako taman midbed. Objection! Objection. Kontra ko dyan. Aha. Ang rason ni Vice Mayor, Aha. ay man yung request sa Mayor na mag-ibo kanya, mag-ibo kita. Ang kaurong baga ngayon kan, Executive Department, Oho. Yan. ano dapat niya, may request sa tuya, sinda, si Nina. Executive, na mag-ibo klaro ka na resolusyon, tangani na mabayadan. Correct. Wala man magiging request. Tama. Sabi mo Kumbaga, kan- day maging adelantado. Day maging Sabi mo kan, adelantado. Oho. Roger, sabi Yan. man kanibang, di ulo ko si Vice. Garong ngayon ma-experience kan mga estudyante man ang nauubos-gabos na pwedeng mangyari. Tao na nga, garong division of the house na ini. Oo. Sabi ni Kagawad Udin, uy, dahil na daw ngaya kaan Vice Mayor, Kagawad Nes, Oho. pag kontrata, kinauro naman bagay kita, nakiuro naman sa tungay sukag sa diri na Oho. tabangan na mabayadan. Oho. Mhm. Di sabi man ni Kagawad ni amigo. Kagawad Rainier, Amigo. ni Kagawad Rainier, Ah. awali kayang di malawusan division of the house, kay po ni withdraw ni Kagawad sa objection, ni Kagawad ni Yan, San Pablo. Kagawad Nes. Oho. Inapunta ni ba, sabi you withdrawing your objection. Mhm. Sabi ni Vice, diretso ang objection. Nagburutuhan, sulo siya. Solo siyang no. Sulo siya. Matindi so mga dalaga. Yeah. May sarupang na-experience sa mga aki. Mhm. Sukar ito na nainot sa kabayo. Oh, nata ito. Nagpasar ki resolution sa sanggunian panglungsod kan tabako. Na? Ano na nga ba yung resolution na pigtatawanin permiso si Mayor Rebra Gais na mag-donate ng 2 motorsiklo sa pulis. Mhm. Masarong bulan ang dinonate. Oto na baga nga pigagamit na oras na nga ni Ano yun, Suluma. gamit na sa mag-responde. Dahil nahalata na talagang gari ko nasan na pasali. Ito, request ito ni Mayor. Yeah. Request ni Mayor na magpasar kay resolution na giving me authority to donate na Yeah. 2 motorsiklo na Honda Click
duman sa pulis. Oh. Sarong bulan nga sa ito kan highly kung nag-turnover duman sa flag raising ceremony. Yung- Turnover na ito sa pulis. May bareta mo nga ni ibaga ito? Roger. Turnover. Oh. Uyan pa sana sa dokumento. Pero sabi man ni Kagawad Rainier Borse na di man na violation iyan. Primero, sa pag-procure ka yan, pag 2 wheels pa lang dahil man kayo pong kidokumento wali sa sanggunian Iyo, na dito iyo. sa pundok ang mayor, Oho. pero discretionary, pero maagi sa tamang procurement law. Correct. Pero dahil kayo pong kidokumento sa sanggunian, so sa donation na ya, pahabol na sa na ngayon ito. Yeah. Ito gagamit na nga nagagamit na kan mga pulis. Alangan man ngayang pagparapurbulan pa na nakatabang na. Talagang kuan sulit so nahiling na performance. Roger, Sulit sulit na nahiling. sulit. So Oo. mga estudyante kan Bicol University. Yan. At yan ang performance mo niyan. So mga pinakakumpletong detalye kan sa ronda yan sa mga matunod na aldaw. Ay, Ako nga, hindi lang ako napirot sa magapon. Normally, pag minatidar ako dyan, taon-taon kan, nagyong ka na. Sa bagong, naggapon man talaga ako kay Bantay. Alas 9 sudo alas 4. Roger Jesus, na. seryoso, matinding huro. Deliberaciones. Roger na. Pero Committee on Justice hearing. Eh, yung mga panit, ay sipon mo sa katawang konsesyon, ipon na tama Committee hearing. Jesus. Matindi. Matindi. So, session yun yan kan tabako. Yan pa din, ang mga Sa impormasyon. pag-abot sa next week, ikumpara mo pa din, Jomar, kung anong performance ninda, ha? Na daing audience. Actually pa din, normal lang yan na naghahapon. Ang normal na. Mangalas ka, pag iabutan sa nakipangudto. Oh, iyo pala na, no? Diyan ka mangalas pag natapos na alas 12. Makangalas yan. Pero yan ang mga alas 3, alas 4. Normal. yan sa sanggunian panglusod kang tabako. Daog ninda ang sangguniang palalawigan, tan sangguniang palalawigan, kabagang akwan sa nahapon sana. Uyan na Roger. hapon pala, hindi, matindi. Ang ano lang, pagkakaiba lang kaya pa din, ito bagang sa mga biglaan na nahalawig yan, kapag may mga biglaan na ipa-aksyonan Other na matters mga yan. request, Oo. sana bako sa other matters, ba may mga surat baga bigla, Oo. may communication nali ngayon sa DOST, mga arog kayan, Mm. right there, minagibo ki committee hearing para Ay, kaya pala. Dahil na nga, schedule ta pa ngayon sa Otro Aldaw. Kaya- Manay, committee hearing ta na ngayon, nga ning matapos tulos ini. Tama man. Tama man. Right then and there, tagabos yaon dyan. So, miyembros, so mga membros man kan committee yaon dyan, suspend ko ng akuan ang deliberasyon, ta mag-committee hearing. Sa Pwede. mga certified urgent na Pwede. biglang minaarabot sa inda. Magayon. Automatic, Very i-aksyonan dan. Oho, Kaysa very nga, i-schedule ta sa ibang aldaw, dagdag pan sa mga trabaho ta na makakaulang pa, dakulo lang nga kita naka-schedule na mga committee hearing, Oho. i-fight na ninda yan dyan pala. Kaya Very good. minahalawig talaga yan. Very good. Sige. So, iyon yan pa din ang performance kan sa kuniyang panglungsod hindi sa tabako. Kompleto Ricardo ka dyan, pero may bihiraw maka-sesyon na iabutan sa ng alas 12 o mga alauna. Pero Matindi. yan, lapwasuno na maray. Ang konda sa liderato da paano yan? Liderato. Roger. Liderato. Kan presente, buda so dati. Yan. Magkasurunod yan. Puro mga matitibay. Puro So, dating matitibay. Vice Mayor na si Kagawad Nestor San Pablo. So, dating Gobernador na si Vice Mayor Glendaong Bongao. Magkasunod na liderato. Na puwerte. Roger on that. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar. O di ang termino kan nasustuhan ngaya kamo. So mga audience duman from Bicol University naka-experience sa sindanin matinding session mananggad. Kompleto. Pero so baragtakan iriwal. Balitaktakan. Anong advice? Padingnal, ta medyo inabot kita ning kuan, padingala, buda pading James, standby mo na, sakto inabot ka kita ka nahanap buhay. Oras Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat Padingnal at sa tropa dyan sa Tech Department at sin sa IT. Buwelta na kita sa satuyang programa asin sa mga informasyon dyan sa luwas. Si Padingal Armario nasa linya. DZGB On the Spot Report. Iko nagtartang linya. Padingal, good afternoon. Thanks for waiting. Please go ahead na. Salamat, Pade Babloy, ang sangguniang palunsod, deng sisyon. Sabi ni Vice Mayor Luis Gutierrez, may mga activities o kadaklan kan konsyal kaya sindang korom. No sisyon mo niya na aldaw. Kaya tanto sa informasyon pa, Pade, dahil pa nakakadesisyon sagod sa ngunyan, ang lokal na gobyerno, maging sa sanggunian palunsod, kung ilalawas pa o ang ibalong festival sa maabot na Agosto. Iyan mismo ang informasyon ni Mayor Isiam Ismael na pigadalan paninda ang sitwasyon kung magkalma na ining krisis mo niya na pigatubang ta dara sa resulta kay ning paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Dahil kung manutaran, so ibang mga festival kinaralin sila na alagad kumo haloy-haloy paman ikadala ni sagod sa ngunyan kan gobyerno lokal. Sa ibong nalado sa pahayag ni City Councilor Alan Ranyola, kay puhan ko na mga apat na bulan bago ang ibalong dapat yaonahan sa indang preparasyon. Alagad sagod sa ngunyan, kalmado pa ang gobyerno lokal, maginan sa ngunyan palunsod. Dahil pa sinda masyado rin mga pinagpibo dahil piga-tansyangani ang epekto kaning krisis kung medyo magkalma, pwedeng ilawos o pwedeng dai. Tabataan ibalong taro ini sa nagkatabang man sa turismo kan Legazpi City. Roger. Yan pa din informasyon digdi sa luwas, Alarmario DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa luwas. DZGB. Mientras tanto, dumandaw kita sa tercer distrito Kanalbay. Sa AOR kasatuyang Chief Reporter Pading Jimmy. DZGB On the Spot Report. Kumpadre, marhay na hapon tabi, go ahead na.
Yes, salamat kami pa din. Nagdalagan kita sa kapitan. Dad, Sergio, barangay Puso. First time pero iniligid sa albay. Naso gabos na mga butante, dating nagpupuso, original na butante sa barangay niya, nasisilso sa barangay niya. Kanya rin isolusyon na i-remove na ang mga ini na nagpaka-star sa boundary lindiro sa Kansarong barangay, Garik-Kirangay. Kanya, so mga nagre-react man itong sa mga butantes, naralo yun dahil sinda dili ng kirisal. Kanya sa nangyayang mangyayari, na sinda paparalion sa listahan ng barangay bilang nakasinso sa butante. Dahan na pong kulig si Kapitan sa barangay hall. Oho, tapos makuha kitang signal na mariray, kumpadre, ano? Tapos na istoryan, ha? Ay, ano si Kapitan. Tamang-tama, i-live ko na yung SI mo pa rin. Sige. Si Kapitan Dad ni Sergio. Hello, Kap. Tamang-tama yung si Kap na timingan ko. May resolution ka mo, Kap. Konfirmarong ko ini na resibi kong informasyon how true na sa barangay council sa pamamayo mo bilang kapitan nagresolusyon na sa mga naka-census and mga nasa mga butante digi sa barangay mo na bako digdi nag-i-restar pipa-remove mo na sa lista. Si Pading Pios po sa angkor sa DCGB. Ano po ang dahilan? Diyos maray na hapon po, Jimmy. Pading Pios angkor. And then, Pading Pios, ano po, maray na hapon po, Sendo. Maray gusto na ko lang hapon. iniliwanagon, tanganing maaraman kan gabos. Ano po? Anyway, Sige. salamat sa, si Jimmy. Bali po, araw kini. Si kagawan ko, nagpasa kan resolution, manood po is duman sa mga, sa mga daya managirog digdi. Saro po sa rason, kung pigalan namin, bako naman sila nagkaka-stab digdi. May naka-star sa lugar, may naka-star sa Kirangay, pag umantala sila permanente taga barangay uno. Although, hindi sila nagparehistro, tapos gusto nila, aran nila ang pagboto nila, digdi sa naman sa barangay, sentro. Tama man na, okay lang ang lalo. Tayo maganda. Kaya lang, kung itatama ta sa nasu, na dapat, kung sa inyong barangay, duman ka magpa-rehistro, asin tangning masinsus ka, duman ka mansinson. Saro po, alimbawa nagagad sinda ki mga residency. Paano po ako magkatao ka residency? Hindi ako man sinagirok digdi. Ako? Barangay certificate. Barangay certificate. Paano ko yan tatawan? Kaya, hindi man pwedeng magtao kitang nabako man sila nag-star. Saro po yan sa mga rason kung gusto tang klaraho na ayuson ta ang barangay kung siya nag-star digdi, iyon na ang Kuda, may mga saro pong problema na minsan alimbawa nga duman sa parte yun sa Basod, Kirangay na yan, alimbawa sinda, may tulog duman na, alimbawa lang ang laog kan harong, si tulo na karestro duman. Yan, maagad kayo rin sa maagad kayo rin naman sa Ibong-Ibaw. Kaya yan ang saro sa mga nangyari. So, dahil si iba, nagreklamo kan mga barangay ta, kami nga digdi ng taga-prominent din taga-day kami nagkakaraktiling. Sa mga tunay. Sa mga tunay, lugod. Well-informed na po ining mga tawong, mga butante sa barangay mo na ba kumadigi na kay Star? Day pa po. Actual day pa po. Dapol yan. Mga 35 lang siguro yan. Opo. Gusto ko kami papon magrarayan. Kaming ma-explicar sa inda na kunata Actually, dahito sinda bigali ang itatama ta lang sa mga tangaling maayos na. Just in case na day sunod dun sa resolution kan barangay dangan, coordinated sa Comelec, arami ni kan Comelec? Po kami, bali po, tugbasan pa lang tanggulan, and then after that, siguro daron. Kung tayo makita maginibo kung resolution man lang. Resolution. Manifestation lang yan sa barangay. Tayo pa man kita na, tayo pa man na iyunahan. Ayusan pa man. Kung tayo man ganda, tayo makita maginibo. Bago? At least nagtry sa barangay. Yes. Ay, pinirma ni kanayon sa iba pang mga barangay. Precisely. Kaya, may kaputang katabi. Okay. Maray na hapon tabi, Kapitan Dad, si Pio Fernandez Yes, tabi ini. Opo.
primero tabi, Kapitan Dads, nakasubago na hepot na ni Pading Jimmy kung na-identify na nindo yan na posibleng subject kan sa indong resolution. Mga perang personas po yan? Siguro mga 35 po yaon din sa ano. Mga 35 po. 35 personas. Opo. Ano po? Personas o familias? Personas po, personas. Opo. Now, ining identified nindong mga personas na yan, ano yan, igoning actual physical na pag-i-star dyan sa indong barangay, over? Actually po, dahil po sinda diding nag-start. Yun. Duman sinda sa sarong barangay, ng barangay. Oho. May actually po, batak-batak yun may igwa ni sa barangay 2, igwa sa barangay Kirangay, igwa man po sa barangay Salugan. Opo. Kaya dahil po siyang, actually kung saan siya na, watak-watak po si ano niya. Kaya gusto ko pong iayos, tanganing sa mga masunod ng maayos ng pag-mapping ta po iyo. Iyo po. So pag-mapping ta na, si mga nag-irok talaga, tiyawang digdi, taga-uno talaga yan. Iyo po. Taga-barangay mi talaga yan. Ano po? Yan, oo. So sa madaling sabi, identified din do yan na dai maning physical na pag-iistada dyan, nakawaga sa kung saan na barangay, so physical na pag-iistada ninda. Paano po nindo na discovery-an listang iyan tabi? Actually po, aloy na yan ta, siyempre po kami po nagmamapping man kami, nag-census kami, kaya man talaga sindadigdi. Ang boundary po kang barangay yan sa naman dyan sa may Kilatudok, siring dyan sa nasa luwas, Kirangay. Nasa luwas na po sinda. Ang bisinad din nag-install sinda talaga, Kirangay na po. Opo, kopya. Now, Opo. so resolution tabi ni Dokap sa naka-address? Dyan sa Sanggunian po, sa Sanggunian. Sa Sanggunian. Ang hagad nindo na so laban kan resolution, halio na sinda sa listahan kan mga residentes? Bali po, kung saan sinda nag-start, dumana sinda magparehistro. Natinawan pa man sinda ki oras, tangaling dumana sinda magparehistro, tangaling iayos na po sa mga, halimbawa kung sa mga taga-uno, di man sa uno. Sa mga halimbawa digdi, may mga taga-uno na nag-start digdi, pero yaon sa iba, duman magpasensus digdi, yaon sinda nagbuboto sa dos, o kaya sa Salugan, obligaron ko man sinda na digdi na sinda magpasensus and then magboto. Tangaling, bako masamok po. Ano yan, yung resolution nindo, aperakan sangguni ang bayan, may naka-address pa sa COMELEC tabi? After that, ilingon ta po kung i-honor kan, dahil pa man actually na yan sir. Bali po, pag i-honor kan, ipapasa tagirarayan duman sa COMELEC. Iyo po, takong dyan sinda nakarehistro on paper pero physicalmente dahil man nag-i-star, nakakarehistro sila sa COMELEC, residente, butante bilang barangay 1. Ano? Opo. Yan. So, mabalgar kan residency requirement man na pa nag-imponer kan COMELEC. Opo. Kaya pwede man agad yan, magayon apera kan sa Sangguniang Bayan, i-direct man yan sa COMELEC, matabangan sa COMELEC na maparahayan sa indang records Iyo man. po. Ikaw nga ni sir, kay Arugay ni, halimbawa so mga taga-NSO, naghahanap digdi, naghahanap sinda. Sisang yung mga tao gini. Sisang yung mga taga-SDSW. Tapos pagtatawan nila kay mga ayuda, natangay taday digdihan, natatayaon naman sa Kirangay. Correct. Saro ang problema. Opo. Imbis na, saro iyan. Kaya siguro sabi ko nga ni, napag-urunan mi kan last ming na, siguro ayusun ta para magayon, para at least ining mga tao man ini nagmuro-muto tang mga kay man ba barangay matawan ta man ning assistance sa tama pagkatabo. Opo, magayon iyan tabi Kapitan Dads, tagulpi aning mga kuan, gulpi aning mga legal implications ha. Opo. So pagpirma mo ka aning residency. Medyo sakit nga nini, ko pero sana matabangan man kami nga ini kung paano gigibuon. Siyempre dahil magkita naglaw kaya pero may maaram magitang digid. Kaya lang siyempre mas maray siguro na sa magkatabang sa tuya siguro si COMELEC permi yaon na yan dyan. Iyo po. Tadipisi lang ika ang chief executive dyan mapapirma sa imo tapos mapapirmahan mo na ma-certificate ka na iyan residente dyan tapos dahil man pala ning physical madadali ka magkaan. Nagduduwa-duwa nga niya ako magpirma sabi ko paano ini? Mapirma ko
pag mga problema na pating sa mga halimbawa nagkakaso, Yan. sa Oo. papasahan sa muya, daming kaming problema, may problema na kami. Ayun na ako ini. Iyan so pinagsabi ta. Kaya nagbubuyong. Actually, nagka-encounter na kaming arugan. Dahil ko pagpirmahan. Tama, Diyan Dahil ko baga. magpirmahan ta. Madadamay niya ako kita. Sabi ko kay Sek, dahil mo pagtawan ng kaya, ta. Madadamay kita kaan. Dahil mo kita problema. Bata sunada ko dyan, sa barangay 3 ito. So ito so, parang sa illegal na pag-ipon. Agad sa kuyang residence certificate. At ako tumagal ng hindi. Yung uncle ngayon mag ay di magpagandang na rin. Problema yan niya ako. Kaso yan, ako mampanggaan. Tama ka po. Tama ka po, Kapitan. Kaya ako ta. Sana maayos na, sabi ko. Siyempre po, mga residente kita. Minsan mga amigo ko sa iba. Sabi ko, sinagagad ako yung pasyente sa inda. Kung ano man ang nag-ibo kong sala sa inda. Actually po, iayos ta lang. Ayusin ka lang, manday maging problema ini para sa ikaray kan sa masunod na magayon na po smooth na ang transaction technique sa barangay 1. Opo, di tapos ka na tabi ka pa no arong kayo ni. Saro pang problema diyan. So sa lupo ng barangay, paano ka kaan ma-certificar na bako man residente physicalmente diyan? Bako kunig ang mga kaso diyan. Ay nako. Amo nang po yan. Kaya grabe problema. Abo man ako magbasol ka nung mga nakainainot na kapitan digdig. Kung nakarolusot ini. Yan, nako. Kaya sabi ko, abo naman ako, tapos na ito. May ko kumampati ito. Kaya tapos na ito. Ang pigano ko lang, ayos na lang siguro. Miyo tabi. Pinakada best is maayos, mapakaray. As in, itama na lang. Sige. Salamat tabi, Cap Dads, and mabuhay po ka mo. Mabuhay po kayo, sir. Salamat ning dakula. DCGB, salamat po. Mabuhay po kayo. Okay, so yan tabi pwede. Ay open na rin tabako sa ning barangay 1 kan Kamalig populasyon. Ani ko ang araw kaning sitwasyon. So, posible bilog na halbay igwang araw kaning sitwasyon. Posible kumpadring Jimmy ka. Ikapirma, mapirma ka kapitan, mapirma ka Bako sa man lang residente. Bako mong residente. Igwanin na ma-certificate to file action baganing kaso na korte naan mabisay. Question ba kan abogado, natatanag sertifikar ka na bako man yan residente nindo. Bako man residente. Nagkuang ka kan sa lupo na bako manindo o bako pati so kapitan madadamay. Uldo butante ligdi sa barangay. Butante pa sa barangay, pero bakong residente sa barangay na. Bako man nakaistar sa barangay. Yung problema na naman. Yan resolution resolution number 33 series of 2026 on ang title pa de resolution approving the removal from the barangay census and the voters list and termination of residency status and barangay benefits of non-residents in Barangay 1, Poblasyon, Kamaligalbay. Mga wirasis na and yan, nakapirma sa mga konsyal. Ayun, sa rodig di sa kuantabi Kap, tatulusan na ining konsyal. May kurob na? May kurob na yan. May kurob na. Kurob na po. Kasi sa rob nagilang. Sa Robson kan taro. Okay. Thank you so much tabi thank you so much tabi Kap si Kapitan Dads Nisirio kan Barangay 1 sa Poblasyon, Kamaligalbay. Roger. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy. DCGB. Kasabay si Kapitan Dads Niserio. Tama yan na pinagigibo ni Kapitan Dads. Gulping mga legal na implikasyones mapirma kang mga dokumento certifying and nagpapatutuo na igwanin mga arog ka ining residentes dyan samantalang daimang pala ni physical na pag-iistada dyan. Sulupon, mga igwabaganin mga kaso na kaipuhan asikasuhon mo na kanlupon ng barangay. O pag abot ka na ma-certificar ka na daiman ngayon nagkaigwan ni paghurunig di or halimbawa nag-certificar ka kapitan na tadyan baga sa lupon ang hepe ka ng kapitan. Ma-certificar ka na nag-agi ngayon di sa muya tapos questionon kan abogado pag abot sa korte paano ka ngayon masabing kapitan na nagsunod din na sa tamang prosedimento susug sa local government code na bako man ang residente sa Indo tapos nagkondusir ka ng lupon hearing pati so kapitan madadamay. Okay, tama yan tabi Kapitan Dads. Tiba at igwa pang ibang mga barangay na similarly situated sa araw ka na sitwasyon tabi. Magiribo magkamukha araw ka na remedyo. Si Joshua, sarong istorya pa bago kita magpaaram para mientras. Munya na Martez.
Joshua, maray na hapon, go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, inaprobara na kan sangguni ang bayan kan Daragalbay, sarong ordinansa, layo matao ni na diskwento sa bayad sa upah kan mga paratinda tabi, Sir Pio, sa laog kan merkado publiko. Ordinansang ini, iyo pinag-sponsor ni Konsehal John Nunez bilang pamayokan Committee on Trade and Industry. Asin bilang direktiba, asin pakisuyo man sa iyan ni Mayor Victor Perete. Ordinansa, iyo mataon nin temporary 50% reduction sa bulan-bulan na pinagbabayad na upah kan mga nagtinda sa laog kan na public market. Sigon sa pakipaghuron sa DCGB News kay Konsehal Nunez na isipan ini dahilan sa pagdeklarar man ni na energy crisis digdi sa nasyon na talagang nakaapekto man tabi Sir Pio sa sektor kan pagnenegosyo dahil sa pagmahal kan presyo kan produktong petrolyo asin pagmahal sa iba pang mga gastuson. Kung kaya pinagmaot man kan lokal na gobyerno na medyo mapagian-gian na pagbayad ni na upah kaining mga lehitimong paratinda. Matapos maprobaran ngunyan kan sangguniang bayan, maagi naman ini sa pagpirma kan alkalde asin isusumitir sa pag-review kan sanggunian na panlalawigan. Pag ma-implementar na ini tabi Sir Pio, epektibo ini sa laog ni na sarong taon. O kaya depende kung biglaan na magkaigwanin pagbabago na aproba naman kan sangguni ang bayan. O kaya depende naman kung halio na itong pagdeklarar ng emergency o kaya energy crisis. Kung kaya sigon kay Nunez, dako lang katabangan nun ini sa mga lehitimong paratinda, at least makapagpadagos ang sa indang negosyo, maski medyo difícil mo yan ang pagkabuhay asin hanap buhay. Arin na mga paratiendas uncovered kayan tabi Joshua? Ang pahayag din ni Sir Pio, gabos na mga paratinda na nagbabayad din OPA sa public market. So mga nag-arkila, nagre-renta sa public market, ano? Aha. Ano ang beneficios? Bari, 50% mo nang babayadan? Temporary 50% reduction sa bulan-bulan nindang renta. No arin magiging efektibo? Na-approve pa lang ini Sir Pio kan sangguni ang bayan, maagi kay Mayor, tapos review kan sangguni ang panlalawigan. Pag ibinalik na digdi Sir Pio para i-implementar, epektibo yan sa laog din sarong taon. Okay. Di, gusto ko sabi ko, nuarin mapuon so pagbayad ninda na 50% mo na para mientras kan arkila. Wala pa nin fixed date tabi Sir Pio. Basta makaagi kay Mayor at may balik apan review kan sanggunian panlalawigan. Pagkaperma ni alkalde, review sanggunian panlalawigan, data sabot kung pirang session days ang bibilangon dyan sanggunian panlalawigan sa review. Pag ibinaba na sa alkalde, dispes na ito o pag binalik na dyan sa daraga, dispes na mapoon so effectivity. Roger. And yung effectivity, igwaning durasyon na sarong taon para mientras. Depende naman kung halion so deklarasyon kan State of National Energy Emergency. Aha. Kung masyurtan ito, dahil naman iyan i-aplikar. Roger to that kabi Sir Pio. Pero subject pa sa authorization naman kan sangguniang bayan. So sanggunian siyempre, ang mahali naman kaan. Ano? Aha. Okay. Di marayra yan, 50% sa nakang renta kan arkila. Dako lang bagay, pero halat-halatod lang. Baad ma-misinterpretar naman na mabarayad dahil pa na-review. Mga tangay ta 50, ay dahil pa nagbabawas. Halat-halaton mo na tabi yan, ano? Aha. Wadi sumandat tabi Sir Pio once na i-implementar na. Roger. Ayan tabi Sir Pio, na dagdag na storya, di sa Sangguniang Bayan kan Daragalbay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa luwas. So mga arkila yan, renta, arkila, kan mga nasa public market 50% ni babawas para mentras pero halatod lang nindo
ta i-review pan sangguni ang palalawigan pagkatapos sa perma ni Mayor Vic, review sangguni ang palalawigan, dayta isi kumpirang si mana paan dyan. Pag biniltada na sa daraga, yun na yan. Magiging efektibo na tabi yan for 1 year. And depende pa kung masyurten iyan, halimbawa ihaliw na so declaration ka National State of Energy Emergency, so sanggunian pambayan man, ma-declare man na hahaliw ng araw ka na para mientras na kagianan tabi diskwento. Salamat kan sa iyong pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na